Jo, ladak abang ke non arve hamdet pen nangkejui. Jo. Lahai abang ke tingki kaselam lok la. Sitame isi manghu meme, nanglitum ta mathaji. Pine nangtum kamathaji. Dak arjutha don atum. Jo, lang aroi lo ne, pilo ne phurok. Ingreng saung lo. Anta bethe ne karjudam long, mene bethe nohok le et dam ta kelang dam ke arke ave seta non abang ke dak abang ke jo. Ingreng seu lo, ingreng krung lo, lang pon hedi, lang aroi phunlok pon pine. Jo. Arke arjutha. Jo. Hachar pen ta arjulong. Jo, dak pen helo ulo mati di. Jo. Jo, la ongsar dak arjulo. Manghu meme, koson ajalo ne aroi, aroi si pine phodam lok bon ke-et ahut te di. Jo. Langthepik bon harlu abang ke aroi si phulok mane et pulut lo aroi aphan di. Man jo. Aroi thepik langthepik lo. Ta nangkangbak pu abang nangbak be di ongsar. Jo. Mo nangbak ma hei la. Nangbak be lo lake aroi he. Lapu si dam thor pono. Pihin tong idam lo ne. Ne pihin abang ne jo. Matha abang alam. La pihin ta dam ta thek, pihin ta dam ta thek jo. Aroi he. Anke dak abang ke koson ajat neli ta manghu meme. Mane nohok le lang dam ta biar ko. Nohok le lang dam ta arke ave lapu ho. Nohok le ke-et langdun seta he. Umkhermi ta adak ta ave, parke lumujem ta ave. Seta dak abang ke koson ajat ne manghu meme. Achar pen ta arjulong don atum dak pen helo ulo mati hodi. Jo. Jo la ta dak ta lang ta do. Atengki lo. Arjutha he. Dak pen anta ingreng seu lo. Pine angthor. Laso lang ke mepik lo ne chinine don lo. Te non abang ke kejun thul, kejun dun long pali dem ai di. Jo, apai ta pipelang, pai pipelang bongsar. Jo, non si bonai lok la. Jo, arjutha he. Dak pen ta arke thepik an. Aroi si thepik bon dak do jo. Jo. Manghu meme lo ne ta. Uko. Bluk, bluk, bluk. Pan de ko. Uff. Langthe ong di la. Koson anjal lo lagi. Langthepik bon la ho, aroi he. Aroi sarpo si phodam lok lo bon ko lang he. Anta hako pli lang aroi ta hon ta bang e de. Bang e kipu he. Igun e di la ho. Mhe. Ko. Koson anjal ne di, manghu meme di kan ta. Dak pen la dong he. Kahan na. Jo. Non abang ke hem chedam po. Te isi manghu meme di don atum he. Pane nohok le et seta hedi neli kelang langdun longlo. Jo, dak pen ta arjulong. Di. Arke thepik an phin he. Seu ba. Seu pum la bluk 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 pe arke thepik an. Lasi non abang ke nelitum hem dampo. Laso video hedi neli upload po. Subscribers ta me kompik lang. Anke nangtum pine nanglitum jongsi nang support dunde pulote kom hek po. Lasi un an pen laso video share ik tha don atum. Alang the di, mepik lo ne, meme lo ne, ta ne ta. Lang mepik. Nyo la. Aki. Ong sar pu ke lang mepik an ho. Lang me-ong ne tum dak lo sai so. Karju malom he, lang ave mati. Anda kali ta pin yeng no. Non abang ke arvi jangpi yo, hon melan ta thok thiba. Lasi non abang ke netum hem dampo, lasi ta.